So bod gennym ni, mae'r cyfarfod yma'n cael ei weddarlledu ac bydd ar gael ei wyrach ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn? Iawn, a drosodd i chi iawn. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Croeso chi yma i gyd. Gobeithio bod chi'n cael gwyniau haf go lew ar y tywydd. Ymddiheuriadau. Anwen? Cynghorydd King Jones, cynghorydd Ifan Glyn Lloyd, Mr Hatton a Mr Naomi Lewis Thompson. Dwi'n wedi gweld John Pugh. Dwi'n ymddiheuro. Dwi'n gyfeiro. Cynghorydd John Pugh di gysylltu o fe gan ymddiheuro bod yn mynd i bod yn bresennol. Iawn, diolch yn fawr. Oce. Dasgan diddordeb gan rywun. Os nag oes, awn ni ymlaen i'r cofnodion. Rhaid gan i bod yn gywir sa rywun yn eilio. Chi ddangos? Mae di cael ei eilio yma. Iawn, diolch yn fawr iawn. Os ydych chi rhywbeth yn codi ohonyn nhw? Mr Grudd, mae gen i diweddariad ar achosion gorfodaeth tudalen rhif 6 eitem 9.1. Diweddariad sydyn ar yr achosion sydd wedi cael ei golli yn y cyfarfod dwytha. Yr un gyntaf ydy rhif 4 rhywles Filas Ffefryw. Oedd hwn i wneud efo cyflwr Blair tir. Mae swyddogion wedi ystyried bod hwn bod o ddim yn briodol i edrych ar y cais dim bellach, felly dyn ni wedi cadarnhau bod o'n not expedient a mae'r cais bellach wedi cael. Nesaf Brynna Welon Aberdyfi. Mae Jane wedi, dwi'n gwybod bod Jane wedi bod yn bwriadu cysylltu hefo'r perchnogion i cadarnhau os ydy'r defnydd dal yn cario ymlaen. Ond dyda ni ddim, mae Jane a fi wedi sbio a dyn ni'n gallu gweld bod yr adeiladau yn cael ei ysbysu bellach. A gan bod Jane wedi bod yn off i ffwrdd yn sal am dipyn, dwi'n yn hollol siŵr os mae hi wedi cysylltu, ond os Jane ddim yn ôl yr wythnosau nesaf, mi wna i cysylltu fy hun jyst i gadarnhau hynny. Ond os maen nhw wedi os dyn nhw'n bellach yn cael ei ysbysebu fel llety gwyliau fydd y cais yn cael ei gael. Tir yn Hengwrt Llanellyd. Eto yn anffodus am bod Jane i ffwrdd, mae swyddogion cydymffurfiol wedi cael ei anodd cael hyd i manylion a'r diweddariad ar y cais, ond dwi'n dall bod achos wedi cael ei gau ar y system ers 2019 a bod o wedi cael ei basio ymlaen i Cyfarfod Naturiol Cymru. Eto, fe rhaid i fi gael gair efo Jane gan gobeithio cael diweddariad pellach ar hwnna. Nesaf 13 Carreg Frech Llanfordden. Mae swyddogion bod allan yma'n ddiweddar eto i sbio'r cyflwr y safle, pryderon am cyflwr Blair oedd hwn. Ac eto mae safle wedi gordyfu, mae llystion wedi gordyfu yna, ond eto dydy oedd y cyflwr ddim digon drwg iddyn ni cymryd unrhyw i gario ymlaen gyda hwn, a felly mae hwn, mi fydd hwn yn cael ei gau fatha
Cefn Meirch, eto, mae Jane a Dafydd wedi bod allan yma a cyfarfod yr perchenog. Cwyn fama oedd bod y shed amaethyddol yn cael ei drosi fel llety preswyl. Fe oedd o'n amlwg bod cymysgedd o defnydd amaethyddol a domestig yma o gyfer storio workshop a bod nhw'n storio carafan static yma hefyd. Eto, mae'n amlwg bod hyn wedi bod yn mynd ymlaen yn ymhell dros 10 mlynedd, felly bod o ddim yn bosib i ni cymryd unrhyw bellach. Mae yna cwynion hefyd bod carafan static wedi cael ei ddefnyddio gan y perchenog i aros dros nos ambell waith. Dyn ni'n cael dim cwynion pellach ers i swyddogi fod ar y safle, ac felly dyn ni'n hapus i gael y cais cyn bellad o bod y perchenog yn ymwybodol i beidio aros yn y carafan pellach, a mi fydd ni'n ail-agor os mae yna cwynion pellach. Tŷ gwyn, llwyn gwryl, yn anffodus dydy manylion y cais ddim wedi cael ei sylwio yn electronig, a mae hwn yn cais Jane, a felly dyn ni wedi cael anodd cael hyd i manylion pellach a diweddariad. Os mae oedda eisiau diweddariad pellach, fydden ni gael gobeithio erbyn y cyfarfod nesaf. Iawn, diolch yn fawr iawn, Iona. Dwi'n siŵr y byddwn ni gyd yn cytuno i anfon yn atgofyn at Jane wedi fod i ffwrdd ei gwaith ers dipyn wan, a gobeithio ddim gwella'n fuan. Dwi'n cael cytuno hynna. Dwi'n gyrru atis. Diolch yn fawr iawn i chi. Adroddiad gan y cyfarwyddwr cynllunio. Sef, eisiau cynllunio. Hewat, ffordd Glan Môr Talabont. Ia, mae'r 3 cais efo Aled heddiw gadeirydd, felly mae dros gwylio Aled. Iawn, Aled. Diolch, Mr Cadeirydd. Ie, cais ydy hwn ar gyfer adeiladu 2 tŷ fforiadwy ar wahân ar gyfer angen lleol, 1 bynglo, 1 tŷ deulawr. Fel welwch chi, mae safle ar y ffordd Glan y Môr yn dilyn o tu allan i pentra Talabont. Mae'r cynllun yma'n dangos y ffin datblygu tai sydd yn y print du tywyll lly. Hefyd mae'r cynllun dangos bod y safle yma 80 metr o tu allan i'r ffin datblygu. Wedi deud hynny, mae'r safle rhwng 2 dŷ, llecyn gwag rhwng 2 dŷ. Bydd angen wneud mynedfa newydd drwy fama lly, a wedyn, fel welwch chi'r lluniau yma, mae 2 dŷ ddaill ochr, a mae yna lecyn lle mae safle'r cais lly. Felly mae'r gosodiad yn dangos y bynglo yn y pen draw lly, ac tŷ gyferbyn ar tai presennol lly. Mae dyluniad yn dderbyniol yn cyd-fynd, mae yna amryw o dyluniadau wahanol yn yr ardal yma lly. Yn teimlo bod dyluniad yma yn dderbyniol ac yn ffitio mewn ac ddim yn cael effaith ar gymeriad ar ardal lly. Ac yn ei fath efo'r bynglo, fydd hwn yn ffitio mewn hefyd lly. Polisia fwy o berthnasol 16, 11 a 30. Yn benodol, mae polisi 11 yn caniatáu nifer fechan a 2 newydd ar gyfer anghenion lleol a safleoedd tu allan i ffin datblygu, ond yn union ger llaw iddynt cyn bellad y bod bwriad yn gyda'r ffurfiau'r holl ofynion eraill. Mae polisi hwn, fel ydych chi'n ymwybodol o mynediad i ganiatáu fforiadwy lleol, na llir darparu'r angen o'r fath ar fewn y ffin datblygu. Fel dweud eisiau, mae'r safle y fan hyn yn 80 metr o ffin datblygu, felly i'r perwyl yma mae o'n groes i'r polisi. Ond oherwydd nodweddion y safle, da ni'n teimlo bod o'n ffitio mewn, bod o'n rhesymol ac ddim yn cael effaith ar cymeriad y darn yma o Talabont. So felly'r rhoi 2 dŷ ar y safle yma. Yn ôl o'r polisi, mae'r ymgeisydd wedi rhoi gwybodaeth i ni yn dweud bod yna angen. Dio ddim yn estyniad o'r ffin datblygu, ond fe'n ffitio fewn o fewn tai presennol. Mae'r maint yn dderbyniol, does o ddim effaith yndwyol ar ddynodiad Ewropeaidd
a nid yw'r safle fewn dynodiad lletem las. Does o ddim gwrthwynebiadau wedi un llythyr o wrthwynebiadau wedi iam dyn sydd wedi dderbyn, ond o ran cyngor cymuned ac ymgynghorwyr statudol eraill, does o ddim gwrthwynebiad. So felly yn yr achos yma, da ni'n teimlo, fod y tu allan i'r ffin datblygu, mi ellir yn gwerthfawrogi'r datblygiad o fewn rhwng dau dŷ yn gyfforddus heb bod enw effaith yn dwyol ar gymeriad ardal yma Tal y Bont. Felly, da ni'n argymell rhoi caniatâd yn ddargysnedig ar un ymgeisydd yn bwymo gyda'r awdurdod a chytundeb 106 i sicrhau fod y tai yn fforddiadwy ac yn parhau i fod yn fforddiadwy. Diolch, Mr Cadeirydd. Iawn, diolch yn fawr, Aled. Mae'n siaradwr. Oes, Mr Ed Billy eisiau siarad ydi. Iawn, Mr Billy, mae gennych chi 3 munud. Diolch yn fawr chi. Bore da. Mae'r ymgeisydd Dai Thomas yn ŵr busnes lleol sydd wedi cyfrannu at ei gymuned leol yn Eryri ar hyd y blynyddoedd. Mae brynydd y dan bach o tir yn Tal y Bont ychydig blynyddoedd yn ôl gan weld y byddai posibilrwydd adeiladu tŷ yno. Mae Dai ac ei teulu yn hynod ymwybodol o'r angen i godi ragor y dai ar gyfer bobl ifanc a theuluoedd yn yr ardal hon. Sgwrs gyda dyn ifanc lleol asbadunedd y cais cynllunio greiddiol yn mis Tachwedd 2020. Oedd y dyn ifanc yma eisiau prynu tŷ yn lleol i fyw yn agos at y deulu, ond doedd ddim byd fforddiadwy ar gael. Cytunodd Dai i geisio cynllunio ar gyfer cartref preswyl teuluol mwyn caniatáu i'r gŵr ifanc hwn a deulu sefydlu cartref yn yr ardal. Cafodd caniatâd cynllunio ar gyfer y tŷ machnad agored ei wrthod yn 2020, a fe gysylltodd Dai gyda Baileys and Partners i weld y fyddai caniatâd cynllunio wedi gyfynnu i dau fforddiadwy lleol yn bosib. Ath ni gofyn am fewnbwn gyda gymdeithasau Tai Rambwth, Tai Teg, Adran Tai Gwynedd ac Awdurdod Parc Cenedlaethol Eryri. Bydd Baileys and Partners yn gweithio gyda gwahanol partïoedd sy'n gyfrifol am gasglu gwybodaeth am yr angen am dai a cyflanwyr tai mwyn gallu darparu dystiolaeth sydd ei hangen ar gyfer cais o dan y polisi safleoedd eithriedig. Ymgyhorydd Dai a chymdogion, cynghorydd cymuned lleol a cynghorydd sir oedd y gefnogol o cynnig am dai fforddiadwy mewn man oedd yn rhesymogol ac yn gwneud synnwyr i datblygu. Yn dilyn gwrthod cais cynllunio pellach yn 2022 ar adborth y dilynydd ymchwiliad cyn cynllunio ar gyfer y 2023, rydym yn falch yn fod wedi cyflwyno cynnig cynllunio ar gyfer 2 anedd sy'n cael eu cefnogi gan y swyddog cynllunio yn ogystal â debyg cefnogaeth barhaus y cyngor cymuned lleol a'r cynghorydd sir. Mae ffigurau am yr angen tai yn amlygwyd yn ystadroddiad y swyddogion. 99 ymgeisydd ar y gofrestr tai cymdeithasol ac 13 ymgeisydd ar gyfrestr tai canolradd yn dangos lefel y galw yn y Rhyngwladudwy a Tal y Bont. Mae roi dim ond un caniatâd cynllunio yn y 10 blynedd diwethaf yn Tal y Bont yn dangos y datgysylltiad rhwng yr angen ac yr hyn sy'n cael ei gyflenwi. Os caiff ei ganiatáu, bydd y cais cynllunio hwn yn gyfraniad pellach at y galw lleol sylweddol sydd wedi cael ei brofi yn Dyffryn y Dudwy a Tal y Bont. Diolch i chi am eich amser yn ystyried y cais cynllunio pwysig iawn hon. Iawn, diolch i chi, Mr Bailey. Iawn, Serwyn eisiau gynnig rhywbeth? Neu i'w sylw? Edgar efo law i fyny yma. Edgar, Ia, cynnig bod ni'n mynd ar gyfelliad, Mr Cadeirydd. oes yna eilydd? Anwen a Meryl efo llaw i fyny, dwi'n cynnig bod hwn. Iawn, diolch yn fawr. Oes Serwyn eisiau siarad? Mae Joe efo llaw i fyny. Jo, yndi, oce, Jo, croeso. Diolch. Just two points. There's in the responses from Gwynedd County Council, there's no reference to a housing association in the application. Is there definitely one signed up to go along with this application? And that's my first point for now. Iawn, diolch yn fawr. Jonathan?
Mae'r ymgeisydd ar asiant wedi bod mewn cysylltiad â'r Cymdeithas 2 a wedi cael ffigurau gan hywysydd tai Cyngor Gwynedd i ddangos, i brofi bod yna angen am dai lleol yn yma. Iawn, diolch yn fawr. No, Joe? No, that covers that one. There's just one more point. There is an objection about exceeding the building line in front of the neighbouring line. Are we happy with this? Da ni wedi styried hynny wrth ystyried y cais wrth gwrs, a da ni'n meddwl bod o'n cael effaith oherwydd natur a chymeriad yr ardal yma. Mae yna dai mawr, mae rhai tai bach, a mae hwnnw'n ffitio mewn a dio ddim yn ehangu mynd yn bellach na'r tai sydd naill ochr o bresennol fel y ddangosir yr cynllun safle. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, Joe? Diolch. Na ni, oce. Alfred? A jyst cytuno'r cefnogi'r cais dau dŷ lleol rhywun am mewn rhwng tai eraill a diom allan mewn tir agorad o gwbl, mae o'n gosod ei hun i gael. Iawn, dyn ni wedi colli'r cysylltiad, dwi'n meddwl, Alfred. Reit, am i bleidlais felly. Pawb sydd o blaid, chi bwyso'r saeth werdd, wneud codi llaw. Dwi'n gallu gweld llaw pawb. Mae di gario. Ni, diolch yn iawn, hwnna di gario. Di gario. Di caniatáu. A'n ymlaen i'r ail. Tir ger pentref uchaf Dyffryn ar Dudwy. Aleg eto, ia? Diolch, Mr. Cadeirydd. Cais di hwn yn safle yn Pentrechgar Dyffryn ar Dudwy, cais i adeiladu bynglo sydd wedi addasu'r yn arbennig ynghyd â anydd deulawr. Welwch chi mae'r safle wedi cael ei glustnodi yn y cynllun datblygu lleol Eryri ar gyfer tai, a mae o'n yn nghanol tai bresennol eraill sydd o gwmpas o. Welwch chi'r lluniau sy'n edrych naill ochr, naill gyfeiriad ar safle lle. Mae'r safle wedi rhannu'n ddau efo'r llwybr sy'n mynd trwy'r canol. Mae'r safle, fel dwi'n dweud, wedi glustnodi ar gyfer 10 o dai. Ond yn bresennol, lle mae'r rhedyn yn, fe welwch chi'n y darlun yna, lle, mae yna rywogaethau sydd wedi cael ei diogelu fan'na, lle, a dilyn trafodaeth helaeth efo Cyfoeth Naturiol Cymru. Doedd yno ddim am i'r rhan yna gael ei ddatblygu. So mae'r safle ar y llecyn gwyrdd yma ochr arall i'r lle oedd yr hedyn, lle ni'n dangos yr hedyn. So felly 2 dŷ ydi o, un tŷ eitha mawr, ac efo dros 6 o stafelloedd wely ac un bynglo sydd wedi addasu arbennig. Mae'r cais wedi gyflwyno yn dilyn bod angen bod Cyngor Gwynedd ac adra wedi datgan bod yna angen am y fath o dai yma yn yr ardal. Dyna di'r trafodaethau sydd wedi bod rhwng swyddogion a'r adra yn ystod y blwyddyn dwytha. Mae'r dyluniad yn dderbyniol ac yn ffitio mewn efo beth sydd yna gwmpas. So felly polisiau 1630 ydy'r rhai wedi perthnasol fan hyn. A fel dwi'n dweud, mae safle wedi cael ei glustnodi o fewn ffin datblygu Dyffryn ar Dudwy. Mae'r fe welwch chi'r cynlluniau, maen nhw'n dau reit fawr lle'r leint mawr, ond hefyd maen nhw ar gyfer angen a teuluoedd sydd mae'n angen sydd wedi cael ei
chi wedi bod drwy sesiad dan Gymdeithas Dau. Mae un o'r tŷ mwyaf, y tŷ yn ddim y bynglo, mi ellir rhannu hwnnw yn y dyfodol i 2 dŷ. Digwys ar teulu sy'n wedi cael ei gysnodi fo'r tŷ yma yn symud allan. So, ni'n gallu cael 3 tŷ yna yn y dyfodol lly. Fel o'ch chi adroddiad, mae o'na effaith, mae o'na wrthwynebiad gan Cyngor Cymuned Dyffryn yr Digwydd Dal y Bont. Yr effaith ar drigolion lleol, a hefyd dim digon o wybodaeth ar gynlluniau. A hefyd bydd y datblygiad hwn lleau nifer y tai. Mae'n gobeithio sydd wedi desgan i bod yn adeiladu'r y safle hwn yn ogystal a bydd printiau'r mannau parcio ar y safle. Gyntaf, mannau parcio dos o ddim sylwadau gyn a dod y priffydd yn hapus, a mae yna lefydd parcio digonol yn cael ei darparu yn gysylltiedig ar 2 dŷ lly. Ac mae'r asiant wedi ymateb, byddwn ni wedi trafod ymhellach efo'r Cyngor Cymuned a mae'n dal wrthwynebu lly, ond does a ddim yma'n swyddogion effaith andwyol ar drigolion presennol sy'n byw o fewn yr ardal lly. Fel dwi'n dweud, mae wedi cael ei gysnodi ar gyfer 10, ond mae'r rhan o'r safle sy'n gallu dal hyd at 5 o dai. Ni ellir defnyddio hwnnw ar hyn o bryd, oherwydd bod yna regweitha sy'n cael ei warchod yna lly. Mae'n bosib yn y dyfodol, mi all gael ei ddefnyddio lly. A wedyn, ni gorau ei gwybod i hyn i'r Cymdeithas Dau bod dan o safle yma felly cael ei ddefnyddio oherwydd gwrthwynebiad cyfoeth naturiol Cymru lly. So felly ar y llecyn gwyrdd yma ar yr ochr dde yma lle mae'r tai presennol, so maen nhw'n bitio mewn y fanna. Mae yna lwybra, mae'n agos i'r pentra lly. Felly, fydd angen, ymddiheuriadau, fydd angen, dim wedi cael ei ddangos yn yr adroddiad, ond fydd angen gytundeb 106 os di aelodau'n rhoi caniatâd i'r datblygiad yma hyn yma lly. Gan bod y polisi'n gofyn am tai fforddiadwy a safleoedd o 2 anedd neu fwy lly. Da ni wedi bod efo trafodaeth efo'r asiant ac efo'r ymgeisydd am nhw fodlon i ymrwymo i gytundeb 106. A dwi'n meddwl sa'r rhaid i'r cytundeb 106 sicrhau bod y tŷ sydd wedi addasu yn arbennig yn parhau i fod yn dŷ ar gyfer y teulu sy'n mynd angen ar ddu arall. Fi'n meddwl bod parhau i fod yn dŷ mawr ar gyfer teulu sy'n mynd angen neu bod o'n cael ei dannu i 2 dŷ lly. Felly, yn unol o hyn, da ni'n argymell bod y cais yn cael ei ganiatáu dwi'n bellad o bod yr ymgeisydd yn rhywun o'i gytundeb 106 i sicrhau bod y tai yn parhau fel ma'n dangos, fel ma'n dyluniad yn dangos. Mae yna siaradwr, Mr Cadeirydd. Oes iawn, diolch yn iawn Aled. Lliw Owen, gynnwch chi 3 munud. Croeso, Lliw, jyst gadwch chi bod o'n barod chi siarad. Diolch. Diolch am y cyfle i siarad gyda bron chi heddiw ynglŷn â'n cais i adeiladu 2 eiddo fforddiadwy ar ddarn o dir gan pentre uchaf Dyffryn Yr Digwydd. Datblygiad i ddarchafu angen penodol. Dwi'n cofio fan? Diolch am y cyfle i siarad gyda bron chi heddiw ynglŷn â'n cais i adeiladu 2 eiddo fforddiadwy ar ddarn o dir gan pentre uchaf Dyffryn Yr Digwydd. Datblygiad i ddarchafu angen penodol y cynnig yma i adeiladu 2 eiddo fforddiadwy arbenigol. Fel Cymdeithas Tai, rydym wedi cael cais gan tîm opsiynau tai Gwynedd a therapydd galwadigaethol i gyfarch anghenion 2 deulu gan nad oes unrhyw eiddo presennol yn cyfarch ei anghenion, nac yn gallu cael ei trawsnewid i fod yn addas. Heb fynd mewn i materion personol, mae gwreiddio'r 2 deulu yn dyn yn Dyffryn Yr Digwydd ac bydd caniatáu y cynllun yma yn newid bywyd y teuluoedd i'r gorau. Mae'r dormol bynglo wedi cael ei ddylunio ar gyfer teulu mawr sydd gyda aelodau o'r teulu yn defnyddio'r cadair olwyn. Bydd offer arbenigol yn cynnwys bath arbennig a hoes yn cael ei gosod i hwyluso bywyd y teigolion. Bydd y tŷ hefyd yn cynnwys 6 ystafell wely ar gyfer teulu mawr penodol, ond bydd yr eiddo yma yn dilyn caniatâd pellach gyda'r gallu i gael ei dosglwyddo yn 2 eiddo 3 ystafell wely yn y dyfodol, pe bai anghenion y preswylwyr yn newid.
Mae eto digon o angen am dai 3 llofft yn yr ardal, gyda rhestr aros yn cynnwys 28 o deuluoedd sy'n chwilio am eiddo o'r fath. Fel cymdeithas, rydym wedi darparu nifer o unedau arbenigol yma, ond dim hyd yma yn neu o sir ac yn yr ardal penodol yma. Rydym yn gyfforddus bod yr angen am unedau arbenigol yma yn bodoli ar draws Gwynedd a'r Parc Genedlaethol, ac bydd y cyfle i adeiladu rhain yn cyfhau ein stoc o dai fforddiadwy arbenigol a fydd ar gael i drigolion lleol. Rydym ymwybodol fod gan drigolion lleol pryderon am y cynllun, ond dros y misoedd diwethaf rydym wedi gweithio ar y cyd gyda swyddogion cynllunio'r parc i gael cynllun sydd ddim am gael effaith niweidiol ar y trigolion cyfagos na'r rhywogaethau sy'n cael ei gwarchod swyddi ymgartrefu wrth y safle. Mae'r tir eisoes wedi bod drwy'r proses ymgynghori o dan oruchwyliaeth y parc, ac wedi yn ddynodi o fewn y cynllun datblygu ar gyfer tai fforddiadwy. Mae cyfle yma i'w reddu nod y parc ac i adre baratoi dau fforddiadwy ar gyfer teuluoedd lleol. Pe bai amgylchiadau newid, nid yw gosodiad y tai yn rhwystro cael mwy yn y dyfodol ar y safle yma. Yn rhan o'r cynllun, bydd cyfleoedd i ddiogelu bioamrywiaeth, gosod goleuadau awyr dywyll cyfeillgar yn hyd â'r cyfle i greu cynllun tirwedd meddwl a fydd yn sicrhau na fydd y datblygiad yn cael gormod o effaith ar yr amgylchedd lleol. Bydd y cartrefi i gyd yn cyrraedd gofynion datblygu Llywodraeth Cymru ac yn dau gydol oes a fydd yn cael ei grysogi gan PVs a ESO heat pumps a fydd yn sicrhau bydd y tai yn ynni effeithlon. Byddem yn ddiolchgar iawn bydd gallu Pwyllgor gymeradwyo cais hwn i ddarparu dau eiddo arbenigol yma yn Dyffryn Dyfrdwy. Iawn, diolch yn fawr iawn, Lliw. Os yna rhywun eisiau rhoi sylw neu gynnig? Ga i ddod i mewn ar un mater, nes i glywed yna wan. Nes i ofyn i Aled pwy di'r perchennog y safle os mae Gwynedd ydi o ta adra a di'r gwybodaeth ddim gennym ni ar hyn o bryd. Ond os mae Gwynedd ydi o, os o rhaid i chi... Mae'n lliw'n adra mawr. Adra ydy'r... Lliw'n cadarnhau ella. Adra ydi perchennog y tir. Iawn, diolch yn fawr iawn. I'r dim, os rhywun eisiau cynnig neu rhoi sylw? Anwen efo llaw yn yma, Olwyn. Anwen, oce, Joe wedyn. Cynnig bod ni'n cefnogi'r argymhelliad ac yn caniatáu y cais, Mr Cadeirydd, achos mae'r teulu o bach ifanc yma efo plant a anghenion dwys, a wedyn ta'n nhw'n cael symud i mewn i'r tai yma yn gwneud i bywydau nhw yn lot haws na bedio wan. Dyn dwi'n cefnogi'r cais yma 100%. Diolch. Fawr, os rwy'n yn eilio, Anwen? Mae yna 3 deiliau yn yma. Iawn. Joe, eisiau siarad? I was only going to support the application and second that. It's really refreshing to see this coming through and retaining the affordable housing is a breath of fresh air, so thank you. Iawn, diolch yn fawr. Oes, mae Brian efo cwestiwn am yma. Brian. 2 elements, but they're related. Sorry, this is getting feedback. As I understand it, originally in the allocation of the site, there were 10 dwellings proposed for this site. Here we're talking about 2, maybe 3. We're not given any indication of the positioning of the properties on the site and whether there is more capacity on the site for further development in the future. But my concern is that potentially we're stymieing 7 units, if we pass this, that could be used on this site to meet the wider need that we're talking about. That's not that I have a problem with the application and the need for the types of property that are there. But the question is, what are the implications if we pass this for the other 7 properties that are not now got a site allocated for them? Mr Cadeirydd, fel nes i ddangos yn y cyflwyniad lle, mae safle di rhannu'n 2 efo'r ffibr, ond ar ochr gyda'r hedyn, felly gellir ddim datblygu efo'r hyn o bryd. Mae bosib ella rhoi 5, fy'n hyd at 5 fyna yn y dyfodol. Lle mae safle presennol, an ystyriaeth, dwi'n meddwl sy'n anodd herwydd maint y tai,
i roed fwy o dai ar yr ochr yma lly. Oes o potensial, da ni'n colli 3 mwy neu lai. Iawn, diolch yn fawr. Edgar? Na, wel, mynd i ddeud o'n i bod o'n dangos lle mae yna bosibrau tai yn yr adroddiad. Yndi, mi fydd y Cymdeithas Tai Adra yn gwneud siŵr o hynny i chi. Bydd yn tro. Iawn, diolch yn fawr. Sôn arall yn siarad. Os nad oes, awn ni i bleidlais felly. Pawb sydd o blaid, y saith werdd neu codi'ch llaw os gwelwch chi dda. Mae'n ymddangos bod o wedi cario. 9, 10. 10, mae di gario. Iawn, diolch yn fawr iawn, mae hwnna wedi ganiatáu. Diolch yn fawr i chi. Awn ni mlaen wedyn i tir ger pen yr hwylfa Chyrlech. Adeiladu 20 dai fforddiadwy. Gan Cymdeithas Tai Cynefin ar y cyd efo William Soames o Balamaya. Diolch, Mr Cadeirydd. Cais yma wedi godi 20 o dai fforddiadwy, creu mynedfa newydd i'r A496 a datblygiadau cysylltiedig. Mae safle yn unio fel ydych chi wedi mewn i Harlech o'r deithio o'r gogledd lle ar yr ochr chwith. Mae safle gyferbyn a stad tu canol, a mae safle wedi cael ei gysnodi ar gyfer tai ys peth amser bwan lle. Welwch chi y gosodiad yn gysylltiedig a tai sy'n tu canol gyferbyn lle. Mae'r tai fwy mewn i'r safle sy'n caniatáu i dirlunio a llai effaith ar gymeriad ar ardal, so mae'r gosodiad wedi cymryd hynny ystyried lle. Dyma llun eto'n edrych o gyfeiriad y de tuag at y gogledd, dangos y safle ar ochr dde a hefyd y llun dangos o fewn y safle, edrych allan tuag at tai bresennol sy'n tu canol yn Harlech lle. Mae'r dyluniad, da ni wedi bod yn trafodaethau efo'r asiant, a mae'r trafodaethau wedi bod ers peth amser ar hwn, yn rhoi cais am gyngor cyn cais dros flwyddyn yn ôl, a mae'r trafodaethau wedi bod. Gofyn ni drafod ar y dyluniad, mae newidiadau, a gyda'r asiant ar ymgeisydd yn barod i wneud y newidiadau yna lle, yn cynnwys gyflwyno'r cynllun tirlunio. So welwch chi darlun 3D yma'n dangos nhw lle, yn teimlo fel sefydlogwyr maen nhw'n ffitio i mewn yn dda oherwydd nodweddion yr ardal a tai sydd o gwmpas hefyd lle. Ond yn dangos cynllun tirlunio, plannu coed a hefyd bylchau adar a gyslynod fydd yn cael ei gosod ar bob un o'r tai yma lle. Felly mae'n bwrpasol ystyried y cais yma'n erbyn polisia strategol ac polisia datblygu 1630. Safle wedi glustnodi efo yn y cynllun lleol ar gyfer datblygu tai fforddiadwy yn yr ardal yma Harlech lle. Felly mae'r egwyddor yn erbyniol. Mae'r ymgeisydd wedi cytuno i mrwymo i gytundeb 106 gyda'r awdurdod sicrhau bod yr holl dai yn parhau i fod yn fforddiadwy lle. So o'r 20 o dai, mae'n cynnwys 4 fflat, 2 fynglo a 40 gartrefi. Wedi cael ei dylunio'n unol a gofynion ansawdd dylunio Cynulliad Cymru a safonau cartrefi gydol oes gyfer dylodol lle. Mae'r gosodiad yn cymryd cymeriad lle gwledig y safle ar ymyl Harlech, ystyried gyda'i bwysedd i ymylon y safle ac agweddau agorwyd a dirwedd bob un o'r ffyrdd sy'n caniatáu golygfeydd i mewn ac allan o'r safle lle. Maen nhw wedi, fel welwch chi, ydych chi wedi gweld y darluniau a'r cynlluniau ar y neuddau preswyl fel lleoli gyferbyn a tu canol sy'n stad eitha mawr lle, tu pen yr hwylfa a wedyn ystadau bron yr hwylfa, pen yr hwylfa, panter eithin i'r de. Mae dyluniad a gylfwynwyd yn parchu'r mynderau gan yr tai sy'n am bresennol. O ran mynediad, fydd yna angen mynediad newydd i'r A496 a mae'n safleoedd da digwyddiad yn erbyniol ar hyd y ffordd a bod os o ddim wrthwynebiadau wedi dod gan yr awdurdod priffyr.
Hefyd, bydd y mynedfa'n darparu mynedfadda sygerbydd o'r safle tuag at Harlech. Mae'r safle yn un llifogydd o fewn parth 3 a parth 2 llifogydd morol, fel sydd wedi manylu yn tan 15. Cyflwynwyd asesiad y ganlyniadau llifogydd gyda'r cais i asesu'r risg, ac mae'r asesiad yn dangos o bosib bod yna ddim effaith llifogydd oherwydd y lefela'r tai, ac hefyd mae'r cais yn darparu y lle lle gallu crynhoi dŵr yn y dyfodol ar ardal iawnol llifogydd fel rhan o'r dyluniad. So mae'n ardal yn cael ei ddysnodi o fewn y datblygiad i wneud siŵr bod dŵr glaw yn cael ei delio mewn gwlad trwm. Mae'r cynllun dangos gwelliannau bioamrywiaeth yn cynnwys gosodolchau ystymod ac adar o bob llain i ddechrau'r edorau bwyd gwyllt a phlanhigion mewnol. Mae'r cynllun yma sydd yn dangos potential flood compensation area. Os fydd yr ymgeisydd yn datgan fydd angen hwnnw i gydfynd â ddilio efo llifogydd yn y dyfodol. Yn amlwg, mi roedd i'r cais ystyried yr effaith ar iaith Gymraeg, a mae'r effaith ar y iaith Gymraeg wedi cael ei asesu a mae'r safle gael ei ddisnodi ar gyfer datblygiad preswyl. O bynnag, mae'r iaith Gymraeg yn ystyried perthnasol allweddol, felly rhaid ystyried goblygiadau'r bwriad i'r iaith a'r gymuned Cymraeg lleol wrth asesu'r cais hwn. Gwnaed yr asesiad yn dangos anebygol y bydd effaith cynnig yn gymharol o ran mewn maint mewn perthynas a maint y boblogaeth preswyl yn Harlech ar hyn o bryd. Mae'r datganiad gyda'r cais yn dweud bod nhw'n mynd i fod defnyddio enwau Cymraeg ac arwyddion Cymraeg ar y safle, a mae hynny wedi amodi hefyd yn yr rhestr amodau sydd yn roddiad. Ac mae'r cynllun yn debygol o fod yn fuddiol gan y byddai'n darparu tai fforadwy sy'n addas i ddefnyddio gan ystadeuon yn ddrogol yn lleol gyda cymysgedd o fathau dau na dywyrchu angen lleol gywynwyd. So, da ni'n teimlo bod y bwriad yn dderbyniol, mae'r safle wedi cael ei ddisnodi ar gyfer tai fforadwy. Mae'r holl dau yn dod yn fforddiadwy, ac yn amlwg fydd y cynnig, os yn cael ei ganiatáu, yn cyfrannu sylweddol at anghenion tai fforadwy yn yr ardal yma, a mae'r angen wedi profi eisoes. Oherwydd y dyluniad, gosodiad ac ymatebion gan ymgynghorwyr a'r ymgynghoriad helaeth sydd wedi bod cyn i'r ymgeisydd blwyddyn ar cais, da ni ar farn bod y cais yn cyd-fynd â'n polisïau presennol. Felly, o ganlyniad i hyn, yr argymhelliad wedi rhoi cynnydd i mrwymo argymhelliad o'r ymgeisydd, mrwymo ar awdurdod 156 i sicrhau bod y tai yn fforadwy ac yn dyfodol. Diolch, Mr. Cadeirydd. Iawn, diolch yn iawn, Aled. Mae'n y siaradwr, Mr. James Bradshaw. Croeso, Mr. Bradshaw, mae gennych chi 3 munud. For our Chair and committee members, you'll see that your officers are supportive of this scheme after detailed consideration of all issues. As such, I'll focus on what appear to me to be the key matters. Firstly, this proposal is for use of an allocated site to provide an entirely affordable development. This exceeds the required 33% affordable housing provision by a considerable amount, providing 20 affordable homes rather than the 7.3 sought by policy. The proposed mix of homes has been carefully chosen to respond to local needs, as is confirmed by the support of the housing unit. Indeed, figures provided in the application show that the housing register locally includes 156 households, which is an exceptionally high level of need. Homes will then be allocated to meet that local need in line with the local authority's common housing allocation policy. I note that there's concern locally about the capacity of the sewers, and I can confirm that the applicant and Dercomry are undertaking a review of the capacity of the local system, and that any required upgrades will be agreed and undertaken as part of the scheme. Would ensure that the scheme is properly served and would likely resolve existing issues locally as well. You'll note that Dercomry are entirely satisfied with this approach, and that a condition is set out requiring that any upgrades are agreed before any work takes place, and that they're then carried out per the detail agreed.
For flood risk, it must be noted that the current national flooding policy shows that the site is flood-free, but for the draft national flood policy, the site is at a higher risk. As it stands, the relevant policy is the current one rather than the draft, so you need only take account of that document. However, the scheme includes steps to address the risk of flooding, with the ground floors of the properties set so that they'll be flood-free, the road height set so that there's access in a flood event, and steps set out to ensure that the risk would not be increased elsewhere. This has ensured that Natural Resources Wales has accepted the scheme as satisfactory and safe under the new policy and the current, as have your officers. You also note that the scheme has been carefully designed to ensure that it's attractive and high quality, so that it provides a safe entrance onto the road along with good pedestrian links. Steps have also been taken to ensure that the ecology impacts are minimised, mitigated, and the overall value of the site is enhanced. And this has ensured that the scheme has been accepted by your planning officers, as well as internal and external consultees. It's also worth considering that if this site cannot be developed, that there are no other allocated sites within Harlech and no open land that can be developed to provide a scheme of this scale. So if this site cannot be brought forward, then the housing needs of the town cannot be met, which is a key material consideration in itself. All in all, the proposal before you entirely complies with the LDP. It's fully supported by your officers after detailed consideration, and there's no sound basis for departing from their professional considered advice, especially so as it will be for entirely affordable housing, which will make a considerable local contribution to meeting the housing crisis. It's therefore respectfully requested that you support this application in line with the officer's advice. Iawn, diolch yn fawr iawn, Mr Bradshaw. Oes there rywun isio cynnig? Neu roi sylw? Anwen a Edgar, efo llaw fyny. Anheriol. Anwen, oce. Fel yr aelod lleol dros Harlech, dwi yn cefnogi y cais yma 100% ac yn argymell bod ni'n mynd efo'r argymhelliad ac yn caniatáu'r cais achos mae'n wirioneddol angen lleol i dai o'r math yn Harlech a wedyn swn i'n falch o weld y datblygiad yma yn dwy'n ffrwyth. Diolch. Iawn, diolch Anwen. Oes e eilydd i'r cynnig? Mae Meryl yn eilio, mae Edgar di eilio hefyd. Iawn, diolch yn fawr iawn. Sa rywun arall o siarad? Edgar efo rai fyny, a mae Brian efo lawr. Eisiau tan y sylw dwi o blaid dwi wedi efo, wel, ni wedi cynnig i. Efo ymgynghori efo cyngor cymuned Harlech, mae'n cefnogi mewn egwyddor. Dwi'n meddwl fel. O'r blaid, a dyn nhw'n erbyn o. O'r bynnag, mae rhai o'r aelodau cyngor cymuned yn gwrthwynebu oherwydd pwysau cynyddol ar y system carffosiaeth a dŵr. Wel, mae'r adroddiad yn dweud na dos am broblem, a neu bynnag sy'n y broblem maen nhw wedi wneud o. A wedyn, yr un mwyafrif yn Pwyllgor Harlech fod yn gwrthwynebu, ta lleiafrif. Os ydyn nhw eisiau gwneud pethau bersonol am y peth, fydden nhw'n gwneud hynny o sgwennu fewn. Ond dwi'n mynd all, dwi'n help hynny. Ydych chi'n gweld beth fel ar y raglen, di? Ie, Mr Cadeirydd, chi'n nathon ni, mewn sylwadau gathon ni, ac fel wedodd yr asiant fel wedi dweud yn y droddiad ar y chyflwyniad, o na broblema bosib yn codi efo'r carffosiaeth, ond mae hynny wedi cael ei ategu drwy siarad drafod efo Dŵr Cymru, sydd wedi gofyn am mwy o wybodaeth cyn bod y datblygiad yn gallu gwneud. Sicrhau bod na ddim bwysau a mae Dŵr Cymru'n modlon ar y datblygiad lle. Ydy, Os gael dim ond hefyd, wrth gwrs, pryd mae cyngor cymuned yn trafod ydy'r wybodaeth gyflawn ddim gen i tro. Na, oedden ni wedi ategu. Iawn, ond dwi'n meddwl bod yn od. Iawn, diolch yn fawr. Dwi'n gweld llaw neb arall, ond oes rhywun arall o siarad. A Brian wedi rhoi draw i fyny yn gynt. Iawn, diolch yn fawr. Brian. Thank you very much, Chair. Yes, I support the application, but I have one question regarding the roads and amenity areas. Are we assured that those are going to be adopted by the local authority in terms of their ongoing maintenance? With the significant amenity areas, if there isn't an ongoing plan for the maintenance of those, it could become a bit difficult. Swn i'n feddwl
mi fysa'r ymgeisydd eisiau'r ffyrdd gael ei mabwysiadu gan yr awdurdod priffyrdd, ac yn amlwg mae'n nhw i gyfynion, mae nhw wedi cael eu dylunio fel bod nhw'n cyd-fynd â gyfynion priffyrdd, a'r gobaith ydy byddan nhw'n cael eu mabwysiadu lle. Iawn, diolch yn fawr. And that would apply to the amenity areas as well. Yeah. Iawn, Brian. Thank you. Thank you. Swn arall siarad. Os nag oes, awn ni bleidlais felly. Pawb sydd o blaid y cynnig, newch chi ddangos os gwelwch chi dda. A di gario. Iawn, sy'n rhywun erbyn beth bynnag. Da, oes, meddwl erbyn. Da ni, diolch yn iawn, hwnna wedi ganiatáu. A dyna ni o'r cynllunio, iawn ni rhif 5 rwan, achos cydnabyddiaeth cynllunio, a Jonathan sy'n cymryd o'n ia. Ie, diolch Cadeirydd. Mae hwn jyst yn gynnig i ni newid y drefn rhywfaint efo'r papurau Pwyllgor, a sydd yn cyflwyno'r achosion cydymffurfiaeth. O'n i'n jyst yn teimlo rhywfaint bod dod o'r system fel o'r blaen ddim cweit yn gweithio, oedden ni yn dod ar rhestr cyflawn o'r achosion cydymffurfiaeth byw ger bron chi, heb llawer o fanylder arnyn nhw, ac heb y swyddogion yma bob swyddog yn bob pwyllgor hefyd. Felly, o'n i'n jyst yn teimlo bod y trafodaeth yn sgil hynna ddim o hyd yn cyflawn, a hwyrach yna rhywfaint o rwystredigaeth gan aelodau a weithio gan swyddogion hefyd ar hyn. Felly, jyst cynnig newid fi o ran dod ar rhestr cydymffurfiaeth ger bron y pwyllgor. Wel, bob blwyddyn o'n i'n feddwl, ar ôl bob blwyddyn ariannol, sef y pwyllgor cyntaf ar ôl Ebrill, sef pwyllgor Mehefin, dwi'n meddwl di hwnna. Ond bosib gan bod o dipyn amser i ddisgwyl tam mis Mehefin nesaf, mi gawn ni ddod ar ryw adroddiad interim ar yr achosion yma. Pwyllgor Rhagfyr o'n i'n feddwl ar hynna, felly da ni bwriad ydy ddod ar rhestr cydymffurfiaeth a ryw asesiad perfformiad cydymffurfiaeth o leia bob blwyddyn, bosib 2 flwyddyn gyda'r un nesaf mis Rhagfyr yma. Dydyn nhw ddim yn achosion sydd angen penderfyniad gan y pwyllgor, maen nhw'n achosion dirprwedig, felly da chi'n angen greu penderfyniad arnyn nhw, ond dwi'n derbyn mae o'n wybodaeth defnyddiol i chi gael gweld, felly dyna pam bwriad i ddod fel pyn bach mwy achlysurol. Does dim byd yn rhwystro chi fel aelodau i gysylltu efo swyddogion i gael gweld y rhestr ar unrhyw amser, ac yn amlwg cael trafodaeth ar unrhyw achosion penodol gyda'r swyddogion perthnasol unrhyw amser hefyd. Mae gennych chi sgwrs perffaith hawl i wneud hynna unrhyw amser ydych chi isio. A fel ydych chi'n gweld o'r adroddiad, jyst er gwybodaeth nes i gysylltu hefo'r cynghorau sir eraill drwy Gogledd Cymru, jyst i gweld sut oedden nhw'n cyflwyno'r gwybodaeth yma. Ac does neb arall yn dod ar rhestr cyflawn, felly ni oedd yr unig awdurdod oedd yn gwneud hynna. Felly, so jyst i rhyddhau pyn bach o capacity a jyst i cael trafodaethau mwy i targedu pyn bach gwell yn llai aml, o'n i'n teimlo hwn yn rhywbeth yn gynnig wrach wneith gwella'r drafodaeth ar yr achosion cydymffurfiaeth. Felly, dyna'r cynnig jyst i ni wneud hynna os ydych chi'n cytuno. Iawn, diolch yn iawn, Jonathan. Sa rhywun eisiau dod i fewn wan? Cwestiwn? Neu roi sylw? Dwi'n yn gweld neb. Felly, sa rhywun yn cynnig bod ni'n derbyn yr adroddiad? Nig. Diolch yn fawr. Pawb i ddangos o blaid, os gwelwch chi dda? Gario. Iawn, diolch yn iawn. Awn ni ymlaen i'r cytundebau adran 106. Gwybodaeth. Dalen 78. Os gen rywun gwestiwn y fanna? Dalen 79. Ac 80. Nag ys. Dydy o'n i wan. Ia. Isiadau na phenderfynwyd arnynt ydy'r rhain.
Ger gwybodaeth eto. Sgynnoch chi ryw sylw neu gwestiwn? Dalen 82. 83. Ac 84. Ti'n meddwl ar hynny ar dudalen 84? Just cwestiwn ar y ddau, Mr Gadeirydd, sgyn ni yn ofyn am, da ni'n aros am sylwadau gan Cyfoeth Naturiol Cymru. Allan o'r ddordeb, ydy'r sefyllfa yna'n cario ymlaen ar un lefel, dydy wella, faint mae rhaid ni aros neu dydy weithygu? Ych chi sôn am gais penodol fan hyn? Be dwi'n golygu yw, ydyn nhw'n slofach na cael nhw fod neu ydyn nhw'n diwella? O ie, oce. Neu di'n cyson? Mae'n siŵr, sgynny am gorau tirwedd ar yna bryd, mae'n siŵr. Oes. Oes. Dwi'n gwybod yr ateb yn union, Tim. Dwi'n wedi clod unrhyw bryderon bod yna oedi reit aml hefo materion tirwedd. Mae yna drafodaethau eitha hir ac gofyn am ail-asesu, a mae gofyn am ail-wneud neu ail-asesu effaith adroddiad tirwedd. Mae'n gallu cymryd hir pobl yn allan, cymryd lluniau. Mae'r elfen yna'n gallu cymryd hir, ond dwi'n meddwl bod mae'r gwasanaeth yn dderbyn yn iawn, dwi'n meddwl. Dwi'n dieddol o ofyn am bach mwy o amser i mateb, ond o beth dwi'n dod, dyn ni dal yn cael mateb. Felly diolch yn rhwystyr mawr i chi, mae'r peth yn... Dim ar ran ochr tirwedd. Dwi'n hollol hapus na diolch yn fawr. Iawn, diolch yn iawn. Sy'n rhyw sylw arall, Cerwyn? Oedd Dilwyn yma oedd fyny hefyd. Llai, diolch, Cadeirydd. Mond un cwestiwn ar un ola ar 84. Ydy hynna yn golygu bod yr cais yn mynd i gael ei gymeradwyo cyn belled a bod yr ymgeisydd yn cytuno i'r tylerau 106, ynddi? Na fo, na ni, iawn, sydd da iawn. Iawn, diolch yn fawr. Anwen efo llaw i fyny hefyd yma. Anwen a Louise. Diolch. Chi'n gwybod beth yw'r diweddara yr tudalen 84 yr un cyntaf o'r dudalen, Tyn Gwter Harlech. Beth yw'r diweddariad efo'r... Dal i ddisgwyl asesiad canlyniadau llefogydd wedi bod ar ôl yr asiant 2 waith o ddiweddar ydi o heb dim ateb, so mi rai wedi amser penodol yn ôl wan lly. Achos chi mae'r ymgeisydd ar yn ôl i'n... Yndi, ond... Ie, dwi'n dall. Ond heb dal, yn gynghori bod hyn tafod fe asiant lly de. Fi ar ei holon eto hefyd mae'n ei ofyn. Wedi gwan bod mae'r datblygiad pen y rhwylo yma hwnna mwyn y lai drws nesau i ddod. Pryd yn o holi pan bod hwnna wedi cael caniatad. Ie, bydd. Ond ai si ddim penderfyniad yn ydw. Pan dydi cael yr asesiad canlyniadau llefogydd, da ni'n gwneud yn byd. Dynwch chi ar ôl yr asiant. Iawn, diolch yn fawr. Louise? Ti ar y fyd, Louise? Mute. Yeah, diolch, Cadeirydd. Page 82, second from the bottom, installation of a 20-metre high lattice tower. Any update on that? It says it's out for reconsultation. At all? Ar y dalen mae hwnna? 82, reconsultation, land at Ffrith Brinchoch, Llanegfyn. All right, okay. Dwi'n meddwl bod yna Sophie Berry sydd wedi bod yn gweithio ni falle yng Nghoredd sydd wedi bod yn delio efo hwn. Mae'n sbio fewn i hwn, y gweld y diweddariad. Dwi'n gwybod bod lot o'r ceisiadau hi, mae'n disgwyl am ymateb gen pobl i basio ymlaen. Dwi'n meddwl mi fydd y cais yma'n cael ei basio ymlaen i'n ysgolion eraill i ddelio yn ei atynodau hi rwan. Iawn, diolch yn iawn. Rwy'n arall o cwestiwn? Nad oes, rwy'n ymlaen i benderfyniadau wedi dirprwyo. Dalen 86. Ceisiadau wedi caniatáu i rei. Ar gwybodaeth. Dalen 87. 88. 89. 90.
Wedyn, dyn ni wedi geisiadau wedi gwrthod. Dalen 91. 92. 93. 94. A 95. Wedyn dros Rydalen 96. A dyna ni ar gwybodaeth o hynna. Wedyn mae'r penderfyniad apel ar y diwedd fan hyn, sydd yn ddiddorol iawn, os ydych chi wedi darllen ni. Mae wedi trio bob peth fan hyn i gael myrddin yn ei ôl. Mae'n ddifyr iawn, er gwybodaeth di hwnna. A dyna ni, mae'r pwyllgor cynllunio wedi cwblhau. Diolch yn fawr i chi. Mae gennym ni bwyllgor arall yn syth yn rwan yn does. Pwyllgor aelodau yna. Oes fan y weithgor yn dilyn yr pwyllgor yma wedyn. Mae'n 11 wan. Beth am i ni, yna link newydd y sgwrs i'r gweithgor and rydych yn o'r pobl eisiau bob yn cadlys. Fyswn ni'n torri am 20 munud. Iawn. Di pawb yn hapus yn yna? Diolch yn fawr.